Nii, tere õhtust! Mina olen Andras ja siis loodan, et magama ei jää selle viimase ettekande peale. Ja peaks rääkima teile siis retkest K2 tippu. Ja alustaks võib-olla sealt, et mõttest. Ja mõte tekis koos sõber Tanel Tuuleveskiga siis peale Everesti edukat vallutamist 2011. aastal. Ja 2015 me käisime esimest korda siis K2 nõnda öeldes nuusutamas. Ja meil laeks jäi teine laager 6400 meetri peal koos siis aklimatiseerumise tegemisega. Ja poolele jäi ta sellepärast, et lihtsalt ilmastikuolud olid niivõrd keerulised ja laviinid viisid ka kõrgemal olevad laagripaigad ära, nii kolmanda kui neljanda, mis siis tolle olid serpad juba paigaldanud. Ja nüüd uuesti siis võtsime plaani 2017 lõpp. Tanel kahjuks ei tulnud ja nii ma pidingi siis Eestist üksi minema, mis natukene võib-olla pani pinged peale ja nõudis võib-olla suuremat ettevalmistust, et kuna tuge ei olnud ka väga kuskilt oodata. Küll ma teadsin, et grupp on tugev, et Kärret, kes oli meil kiits, siis Kärret Madison, et ta ütles, et jah, et 2018 grupp on oluliselt tugevam kui 2015, et neli liiget on juba teisel katsel K2-l. Paar liiget on siin, see David Leano näiteks on 7 korda käinud Everestis, Everesti tipus, ma küll ei tea, mida seal nii palju teha, aga nii need on, et maailmas on igasuguseid friike. Ja paremal pool siis on meie serpade nimekiri, et jah, 2015 oli, mis kuidas? Kaks naist ka, jah, Klaara ja üks tsehhi naine ja siis üks ameeriklane. Ja viimane selline, ütleme siis ühiskondlike ja sotsiaalsete hüvedega linn, kuhu siis lennukiga ka saab, on Skardu. Siin on siis Skardu org ja noh, see on selline tavaline Pakistani linnapilt, kus siis ega naisi sa tänaval ei näe. Noh, Islamabadis muidugi välja arvatud, aga teistes väikelinnades ikkagi. Noh, mis väikelinn? Et ise nad ütlevad, et siin on 100 000 elaniku, noh, Google annab kuni 300, noh, võtta kinni. Et mis siis on ja siia saab siis lennukiga. Ja siit edasi on minek siis selliste siipidega Askole külla, mis siis võtab aega isenesest 7 tundi. Vahema ei ole küll midagi suurt, 140 kilometrit kuskil, aga lihtsalt need teeolud on keerulised ja liikumiskiirus väike. Et noh, siis tuleb ületada seal selliseid ripsildu puidust ja ole välistatud olukorrad, kus siis tulvaveed on selle tee ära uhunud, et ja siis seda olukorda lahendatakse niimoodi, et teiselt poolt lihtsalt tulevad, kui ei ole võimalik ületada, tulevad siibid lihtsalt vastu, veetakse käsitsi staff üle ja liigutakse edasi. Siit me saime küll üle seekord lihtsalt siit uue siis tee tegemisega või käsitsi neid siis ehitatakse seal kiidega ja nii edasi. Siin üks pilt siis sellest puissillast veel. Ja siis jõutakse jah, Askole. Ahaa, ma kasvan selle iirega siit Askolesse, mis on siis viimane selline asustatud paik, et asub kuskil 2800 meetri kõrgusel äkki või midagi sellist, et edaspidi on tingimused elamiseks kõlmatud ja see on nagu viimane küla, et noh, et kes on siin võib-olla matkajad teavad, et Everesti baaslaagrisse minnas on seal külas kinni ja inimese viimane küla korraks serpa on ligi 5000 meetri peal, kus siis elu käib, aga siin on jah, siis on Askole ja siit siis on 100 kilometrit laiasastus matka, siit esimene laagripaik on Juula, siis on järgmine on Bajuu, siis tehakse peatus Urdukas, Koros, Concordias, kus siis on tavaline see meedia, kõige enam meediakajastus teid, mis see K2 tüüpiline pilt, siit ta paistab juba ja siin on siis K2 basecamp, et see võtab aega, see on laiasas 5 ööd ja kuuendal päeval siis oled basecampis, et siin tavaliselt sel matkal reeglina mingisugust sellist aklimatiseerumist ei tehta, et käiakse kuskil üleval või ja tullakse tagasi sellepärast, et on üsna selline rutiine ja nüüri minek, et eriti kui hakkab liustik peale Bajuud hakkab liustik ja liustik on veel 60 kilometrit, et see on Poltoro liustik siis ja ta on 2 kilometrit lai ja 60 kilometrit pikk, et isenest on selline üsna nüüri kõndine. Teisest küljest ta võib-olla aitab kaasa sellisele väiksele füüsilisele ettevalmistusele, kui seda
mõistlikult pea . siin on nüüd meil kandjad , Askoles siis on selle tavaari laiali jagamine ja tuleb tunnistada , et ega et selle peale on nagu lööki , et see on nende jaoks nagu selline töö ja sissetulek , et nad tulevad siia kokku ka siis lähedal asuvatest küladest , et saada natukenegi endale raha selle kandmise eest , et kui ma õigesti mäletan , siis baaslaagris üks kandja sai selle eest kas $50 mingi pagasi kandmise eest . Nad ei võta väga raskeid pagasid , 20 kilo ja midagi sellist , sest nad ei ole selleks ettevalmistatud ja baaslaagrist nad tulevad siis tagasi ja tuleb öelda , et meile oli 270 kandjat , mis on tegelikult hirmus kogus ja siis veel tuleb rõhutada , et 90 nendest kandis siis kandjate asju , nii et nii ta oli jah , et kahjuks jah , ühtegi sellist suurt gruppi jah , ilma teisiti kuidagi sinna seda varustust jah , teisiti ei saa ja muidugi enamus tehakse kõik inimjõul . Et loomi on väga vähe , et jah , et kui seal Tiibetis kannavad jakid ja võib-olla Lõuna-Ameerikas muulad , siis siin on ikkagi inimtööjõud on odavam ja neid siis sellepärast kasutatakse , jah . nii , siin on jah , mõned matkapildid siis minekust sinna base campi ja siin esimene laager , siin on kah , muidugi hiinlased on kohale jõudnud , need on ehitanud selliseid tolette , siin on paar tükki , aga need vist seal esimeses selles juula sellises laagris oli neid seal sadu vist , mis nad teevad , et alguses on ju tore nautida , kuna mina olin nüüd muidugi teisel ringil , siis minu jaoks ei olnud sellist kuidas ma ütleks , võib-olla puhkemomenti või ma ei nautin neid ilusaid vaateid , et ma olen ikkagi niivõrd keskendunud sellele tulemusele ja selles mõttes on see minek nagu võib-olla nürim , aga kui sa esmakordselt nagu lähed , siis tegelikult seal mööda seda liustikku ja kõndides on need vaated päris võimsad , et sa kõnnid nagu kuskil suurlinna tänaval ja kahel pool on sul pilvelõhkujad ja et päris äge . ja vaated on jah , sellised võimsad . see nüüd on viimane siis punkt , kus on veel siis meil siin natuke floorat ja faunat , see on siis see pajulaager , et ja peale seda läheb üsna rutiinseks kogu see , siin on see Baltoro liustik , mis siis algab ja need pistid , sellised tipud , haljusid ja . et ilmastik oli tegelikult meil sisserändamisel oli 2018 oli keerulisem , et oli lund rohkem ja tuult ja aga teisest küljest selle moreeni peal kui on värskelt lumi sadanud , siis on võib-olla isegi lihtsam kõndida , sest need kivid ei logise sul tallal ja see sulalumi tegelikult vajutab selle tee nagu kinni ja minul on kombeks üksi kõndida , siis on ka rada on nagu ees sees , et tead , kuhu lähed täpselt , et ega kuskilt nagu ringi kõndida ei taha , kui sa tead , et sul on seal päevas vaja 6-8 tundi kõndida , siis iga minut , mida sa rohkem kõndid , siis see tekitab sellist frustratsiooni ja väsimust ja enda peale vihast olemist , et milleks sul seda jama vaja on , et siis nii sa proovid seda lahendada . Jah , need on Concordia laagri pildid veel ja siit ongi siis esimene vaade talle põhimõtteliselt sellele K2-le . et enne K2 laagrit on vahetult Proud Peaki laager ja nende vahem on selline tund-poolteist kõndimist ja hästi palju seda nagu kasutatakse seal sellise igavuse peletamiseks , et seal nende laagrite vahel seal käia ja suhelda , sest ega rahvast , no võrreldes siin Everestiga , kus siin on jah , 300-500 inimest ühelt poolt siis näiteks sealt Nepaali poolt ja teist sama palju võib-olla Tiibetist , siis siin oli see aasta meid kaks suuremat gruppi , Seven Summits ja siis Madisoni grupp oli meid 30 liiget kummaski ja siis oli üks Kanada väike grupp ja jaapanlasi , nii et noh , suhteliselt , ja seda on tegelikult palju . 2015 meid oli seal ainult 28 inimest , nii et ega väga palju inimesi seal ei käi , jah . ja see on nüüd selline tüüpiline või noh , ütleme , et pärast selline putšaks kutsutakse , selline jumalate auks tehakse väike rituaal ja siin mõned pildid ja meil rõõmsameelsed ameeriklased , kes alati muidugi naerul nägudega ja aga ma pean ütlema , et seekord oli küll , olid nad väga tublid ja ei olnud ainult , vaid tegid tööd ka , et mitte ainult ei naeratanud ja siis , kui oli vaja tõsiseid asju teha , siis olid kadunud . siin veel üks selline jah , putšapilt ja varustusest . Siin on nüüd rada , et meie kasutasime siis kõige levinumad seda brutsit ja
ja iseenesest see aklimatiseerumine näeb välja niimoodi, et kui baaslaagris oleks selline nädalapäevad kohal oldud, siis sõltuvalt siis grupi tugevusest, siis liigutakse kohe esimesse laagrisse, mis on kuskil seal tiba alla 6000 siin ja see asub kuskil siin. Seal ollakse üks öö, siis käiakse, minnakse teise laagrisse, mis on vahetud peale House of Gymit ja siin ollakse kaks ööd. Ja kui need on, ööd on ära oldud, siis tehakse võib-olla väike selline tõus ülespoole, selline 100-200 meetrit, kes kuidas tunneb, ja tullakse tegelikult baaslaagrisse tagasi. Et selles mõttes on K2 nüüd kõrgmäestikest nagu, ma ütleks, minule sobiv, et seal ei ole nagu sellist meeletult üles alla käimist, et siis küsitakse küll, et kuidas see aklimat nagu saavutatakse, aga noh, mina saavutasin seda sellega, et ma käisin üks 3 nädalat varem Nepaalis ühte 6000 ronimas ja sellepärast oli see vorm ka hea ja teised tegid täpselt sama, et see on lihtsalt endale nagu sellise garantii või tead, et sa oled nagu kõik teinud selleks, et tipupäevaks, sest minna edasi tagasi käia on liiga ohtlik lihtsalt, aga noh, Everestil käiakse seda kumbuliustikku, seal ma ei mäleta, kas 5 või 6 korda pidime käima edasi tagasi, et noh, see lihtsalt nüristab ära. Ja või peale aklimatiseerumist, jah, siis ega siis on see selline tavaline mägede kõige nürim tegevus on ju selle tipu ilma ootamine ja valimine ja nende otsuste tegemine, et milline ja kuidas ja nüüd K2-l tegelikult tipu ründamist plaanitakse baaslaagrist, et ja see teeb ta jälle nagu natukene teistsuguseks kui võrreldes siin Everesti, et kui Everestil saab seda teha teisest laagrist põhimõtteliselt, et ja ta võtab aega 3 päeva, siis K2-l on neid ilmasid, häid ilmasid või sa pead ütleme selle prognoosi või seda riski võtma nagu 5 päevaks ja kui sa kuskil juba seal teises laagris ja või veel hullem 3. oled ja seal midagi nagu viltu läheb, siis sa pead jälle alla tulema ja siis suure tõenusega on ka tegelikult sellega see mäevallutus kadunud. Laagrite kõrgus on sellised, et baaslaager on natukene peale 5000, siis esimene laager on kuskil 5700, teine laager on kuskil alla 6,5, kolmandat, siis meie tegime ka 3. suht kõrgele, kas mingi 7200 või 300 isegi seal seoses laviinide tõttu, et kuna see kogemus oli seal 2015 olemas, et ja tegime tiba kõrgemale ja siis 4. laager, see oli selline hästi lihtne, see oli mingi 7600, et meil oli selline 1,5 tundi kõndimist seal 3. ja 4. ainult selline kõige lihtsam päev nagu. Ja no siin on mõned vahepildid, kus ma tegin ise üksinda tegelikult aklimatiseerumist, sest kuna ma mõtlen, et kuna ei olnud nagu ühtegi venda, keda sa kindlasti tunned ja ma seda tulemust tahtsin kindlasti saavutada, siis ma olin nagu võtnud endale nagu selliseks eesmärgiks, et ma lähen kasvõi, noh, kärretiga oli muidugi asjad kooskõlastatud, et kui meie gruppist keegi ei lähe, et ma saan nagu seal mõne teise gruppiga liituda või kuidas igane, sest Seven Summit liikus tegelikult meist ühe päeva võrra ees. Aga noh, ütleme niimoodi, et see üritus oleks võinud väga kurvat lõpeda, sest parakuna siin on näha ka, ma lähen suht kehva ilmaga sinna, noh, ma läksin siis 2 päeva varem, läksin kõik esimene laager ja siis olin teises laagrisse 2 päeva, aga suht ilmaprognoosi keeras ära ja ma tegelikult jäin sinna teise laagrisse üksi ja mul ei olnud priimust, kuna tegelikult serpad pidid ka seal olema, aga kedagi seal ei olnud ja ma olin seal ihu üksi ja vette oli mul ainult 1,5 liitrit, aga noh, ma olin nii palju nüüd kogemusi, et ma teadsin, et ma sellega nad alla jõuan, aga sellega oleks läinud aklimatiseerumine tuksi ja ma oleks pidanud uuesti lihtsalt tegema. Sellest ei oleks kindlasti piisanud. Need on nüüd jah veel siit minekud baaslaagrist. Seal on alguses on väike selline lõik, kus on sellist, seda liustik on võib-olla vähe keerulisem, et julgestusköisi ka kahe peale ei kasutata. Põhimõtteliselt liigutakse ainult tuviköitega ja sellist kui oleks harjunud, et liustiku peale, et oma vahel veel siin seungus või midagi sellist, et seda ei ole. Et selles mõttes, jah. Siin on nüüd, jah, siis esimesse laagrisse tuleb veel kärret isiklikult. Laagri, ütleme, et siis laagrite ja asupaigad on muidugi väga, väga minimalistlikud, et ruumi on väga vähe ja siin on ka näha, et on ära kasutatud lihtsalt kivi taha jälle peitu, et siin esimeses laagris on hirmuks
ongi kivirahed või kivisajud, et mis siis ülevalt poolt tulevad, kas siis põhjustatuna näiteks seal ronijatest või siis looduslikest tingimustest ja see on ka veel esimese laagri vilt, et sellepärast on, omavahel on niimoodi kinni kõik. Ja aga jah, suht selles mõttes jälle selline luin, et üks luin, et ega kui sa siin oled, siin sa väljas käia ei saa, Everestil seal on keeruline laager ennud Lotse nõlval olev kolmas laager, kus sul on ka, mis on sellise 70 kraadise nõlval ja sul ei ole lihtsalt seal telgist välja tulles kuskilt käia, sest see on niivõrd ebamugav ja siin on täpselt sama, et oleks mingi platoo või õla peal, kus sa saad natuke jalutada või ringi, et tegelikult istud ainult telgis, hausat öeldes, et hästi nüri. Siin on siis jah, juba ronimine, et ütleme, oht on alguses, ongi need samad, need köied siin, need on hirmus hulk, mis on siis jäänud siia. Küll nad siin on selle aastased ja küll nad on siin eelmise aastased ja nende valimisel tuleb olla väga, väga täpne ja tähelepanelik, et selle aklimatiseerumise ajal üks Kanada mees kukkus surnuks ka ja nende ekspeditsioon sellega lõppes, et just vale köie valiku tõttu, et mida vajuks on, jah. Ja mis K2L veel on tegelikult hea, mis mulle isiklikult meeldib, ei ole öist ronimist. Et sa saad kogu selline päeva, see töö tehaks ära nagu päeval, et sa saad nagu ärgata normaalsel ajal, mingi 7, läheb kell 8 välja, sa ei pea öösel kell 3, kell 4 kuskil külmast telgist ennast välja ajama ja sa saad nagu päise päeva, välja arutud siis tipupäev muidugi, aga et selles mõttes on ta kindlasti mugav, et reegel on need liustiku ületused ja kus on siis mingid jäämurdumisohud, et seal kasutatakse seda öist liikumist, et rohkem. See on jah, esimesest laagrist teise minek, et selline üks väike selline lõik, vähe järsem lõik. Noh, siin on siis Broad Peak tegelikult taga ka näha. Küll see landele palatad, et ei ole külm. Päeval päike vastab tegelikult selles mõttes ei ole külm. Ei ole, jah. Temperatuurid on, kui sa küsid nüüd konkreetse temperatuuri, siis siin tipupäeval ma tean, meil oli see miinus 20 kuni 30, oli seal see prognoositav ja vist 25 oli ja tegelikult see ei ole külm. Ja tuulekiirus oli ka alla 10 meetri sekundis, et väga nagu head tingimused ja ei ole külm. Siin on ju riietus järgi ka näha, et ega siin väga midagi seljas ei ole. Et lihtsalt windstopper ja all on, põhimõtteliselt ronik mingi windstopper asi ja all on soe pesu ja kogu lugu, et sa saad nii hästi soo. Ja kohati need lõigud, nagu see nüüd austus Jimmy, et sa siin oled tuultest nii kaitud ka, et sa ei ole nagu ei kõnni kuskil mida harja või et sa oled reine kuskil mingi kalju nukkide taga ja sees. Ja see austus Jimmy ka, siin on näha see nüüd ülemine osa küll, et no ta on raske, aga siin on see lõpp on tal selles mõttes lihtne, et kuna ta on nii kitsas, tegelikult sa saad siin puhata, et sa lihtsalt saad, kuna kass küll nüüd kivi külge hästi ei hakka ja see väsitab, aga siin sa saad suruda selja vastu ühte äärt ja jalad teise ja tegelikult on võimalik puhata, et kõige rohkem nõuab pingutust ikka see, kui sul ei ole kuskil mingit toetuspunkti ja sa pead mingi ühe kassi kifaga ennast kuskil suutma kinni hoida ja siis kogu see lihas pinge ja see, mis sellest tuleneb, et see väsitab meeletud. Ja siin on siis austab siin altpuls. Alumine osa on natuke keerulisem, et nagu raskem, et tegelikult jah, siin on osad pildid, on ka muidugi 2015 ja siis oli meil ka fotograaf, aga reegina Kärret võtab gruppi kaasa mingisuguse sellise, natuke kes on oskab mingid pilte teha ja mõned on siin kindlasti ka sellised, jah. See on siis teine laager, et palju räägitakse mägedes ka sellisest, kuidas siis öelda sellest räpasusest või kultuurist, et kui räpased nad on, et kui me, kes on siin käinud, ma ei tea, kas Põhja-Ameerikas, siis seal hoitakse väga korda ja oma fekaalid pead sa seal kaasa vedama vähemalt mingisugused laagrid, et sa ei saa igale poole seda teha, et saad võibolla kuskil lõhesse lasta, siis tegelikult see K2 on ka üsna puhas mägi, et kolmas ja neljas laager on täiesti puhas, kuna seal käib nii vähe inimesi lihtsalt, et ainukene laager, mis on võibolla räpasem ja kus on teine laager, kus lihtsalt tuul lõhub need telgid ära ja siis need ei saa siit keegi kätte ja siis need jäetakse siia, et ka esimene laager on nagu suht puhas, et jah, et see on ka oma ette nagu selline positiivne. Siin on jah, teisest laagrist teileks pilt.
see oli jah , ega need , noh , siin , kui seda telgi nüüd kujugi vaadata , ega siin on aru saada , et ega siin väga mugav sees magada ei ole , et sa pead kõik võimalikud asjad ära kasutama , et endal see olek mugavaks teha , nii hapnikuballoonid kui gaasiballoonid ja noh , mina kannan isiklikult alati kahte madratsit ka , üks täispuhutav ja teine see rest ja siis neid seal sätid , kuidas neid vaja on ja nii ta on ja , aga noh , vaated on jah , muidugi võimsad . See on jah , nüüd siin üks veel aklimatiseerumine alla tuleb . 10 minutit ainult jah , no ega siin ei olegi midagi , siis tuleb nii ta käib , ronid ja ja ega mõelda aega ei ole , et ega see seal üleval , seal ainult hingeldad ja vaatad , et kuidas järgmise sammu jõuad teha , see on ja kolmas laager siin lume sees ja ega siin pilte polegi enam rohkem suurt midagi , et mida ülespoole lähed , ega siis pilte saab ju siis teha , kui tunned ennast ka mugavamalt ja kindlamalt , et kui siin iga minut on arvel , siis pigem katsud ennast säästa ja ikka noh , nüüd see on nüüd see nõndanimetatud see suur jääkärvass , kus need on , aga ta ei tundu üldse päeval nii hull , et öösel , kui ma läksin , siis oli see koht , kus ma tegelikult pöördusin kord tagasi , kuna ma tegin sellise tehnilise vea , et ta koosneb nagu sellest , siin ei ole hästi näha , järgmine pilt vist on parem . et ta koosneb sellisest kolmest sektsioonist , nagu esimene , siin on teine ja siit edasi läheb kolmas ja nüüd see sektsioon on selles mõttes kõige kehvem , et siin on see , need kinnituskohad vist ongi siin ja siin seal köiel ja tegelikult ta läheb nagu sissepoole natuke see rada ja see köis nagu ripuks otse siit . mina lüksin Tšumari lihtsalt liiga ette ja ta hakkas mind siit alla kiskuma ja pimedasse ja siis ei saa ju teda ka kätte seda tagasi , seda Tšumari teatavasti ja ma olin täitsa hädas seal korraks , aga siis jah , liikumine oli meil niimoodi tipupäeval , et roni ja ütleme , et siis noh , ütleme nimetame niimoodi , et klient ja sherpa ja klient ja sherpa , et see oli nagu tagatud ja tegelikult see mõte on asjas tegelikult selles , et puhtalt turvalisuses ka , et kui nüüd need 10 venda kõik seal koos liiguvad ja nagu piltlikult öeldes kõik proovivad tõmmata , et enda poole , siis nad võib-olla selle ühe jaama ja ankru külge lihtsalt see jõud , noh , mis sinna rakendub , on võib-olla liiga suur , et need sherpad nagu jälgisid seda , et kui keegi , näiteks mina ees liikusin , siis tema piltlikult öeldes seisis taga , et tekitada mingi uus tugipunkt , et mitte nüüd see jõud sealt edasi liiguks ja teine ja samas sama tegevusega nad hoidsid ka seda köit pingul , mis siis lihtsustab nii Tšumari edasiliikumist , et mööda sellist lõtva köita on väga keeruline Tšumari lükata . ja see on nüüd minu jaoks selline tähtis pilt , et kuna ma kannatasin siin 5 tundi kange häda all , siis siin tipus või noh , niimoodi harjal ma sain selle lõpuks ära teha ja ütleme , et ega nagu öeldakse , et häda ajab härjakaevu , ega mida ausalt öeldes , kui ma kunagi noore ronijana või ütleme isegi siiamaani kartsin natuke , et mis kuskil 8000 peal külmaga maha võtta ja kuidas kõik asjad , kui häda on , siis tegelikult lõpuks ei huvita , tuleb asi ära teha ja edasi minna , et noh , ma olin muidugi valmis juba püksi tegema ka , et see et kui ei oleks seda sellist , ennem lihtsalt ei olnud kohta , kogu aeg olid köies , rippusid , keegi oli ees , keegi oli taga , et ei olnud varianti , aga siia , kui jõudsime , siit on tipp näha ja see oli näha selline 60-70-kraadine minek , et tegelikult ei ole mingit takistust , et enesetunne oli ka selline , et kui sellest hädast lahti saab , siis tegelikult tipp on tehtud , et see oli nagu selline kergendus . Jah, siin all see oli ja siit on selline suhteliselt lihtne minek on see viimane , noh , ta on küll lähedal , aga ikka sa lähed seda 1,5 tundi , nii et 1,5 tundi , jah , siin mõned sellised pildid ka veel , see on juba tipust peaaegu tehtud ja noh , jah , ja siin on siis on see tulemus käes , see on siis sherpa ja nii on , väike austus ja. Aitäh ! Küsimused. Kuidas? Tegelikult niimoodi , et kõik , kes alustasid , jõudsid 2 liiget , see Klaara väsis ära , teises laagris ei tulnud ja üks ameeriklane tegelikult ei pidanud mentaalselt vastu peale seda kanadalase hukkumist ja siis Proud Peagilt tegelikult kukkusid ka 2 venda kukkusid alla ja need küll ellu , aga neil olid seal lahtised luumurrud ja siis Dan nägi seda ja ta tegelikult loobus üldse , ta ei pidanud vastu , aga kõik , kes alustasid , ütleme sealt 3. või 4. laagrist minekut , need kõik jõudsid . Sa kirjeldasid kuskil ajakirjanduses , et
No ega see tipupäev, see öö ongi hirm. Sa kogu aeg ripud kuskil, sa midagi ei näe, sul see lamp on udune ja siis sellised lihtsad otsused ka. Ma tegelikult kardad, noh, ikka kardad jäsemete külmumist. Ja tegelikult ma lihtsalt, mul oli niivõrd palavisiteks, ma tegin, pidin lukku lahti tegema, siis see lukki jätus ära. Siis mul ütleme, et isegi, näiteks ma tipupäeval kõndisin kahe paari tavaliste nende Red Foxi või nende Windstopper kinnaste, kaks paari üks otsas ja sellega ma tegelikult kõndisin kuni sinna samman, kus ma selle äda tegin. Seal ma lükkasin alles need soojad, sest seal polnud enam vaja. Ja kordagi ei olnud mul nagu sõrmedel või kuskil mingit külma hirmu, et ja või noh, et jäsemete pärast, aga lihtsalt see olukord, et sa ripud kuskil mingid köied, mingid asjad, sul ei ole kassi kuhugi panna, vahepeal on kivid, et kui lõpus tuli selline noh, sinine jää, noh, seal on vähe mugavam, seal sa saad kõndida, siis sa oled juba nii väsin, et sa ei jõua seda jalga sinna sisse lüüa ja selles mõttes selles see hirm nagu väljendub, et lihtsalt selle rippumise ees, et see ei ole selline tuim minek kuskil kõndimine, selle pärast. Ei, serpadest oli käinud, kuna Kärret käis ise 2014 tegi selle, siis tema kaks serpat olid käinud. Nende jaoks on see ka täitsa uus mägi, et nad on ju noh, Nepaalis, et jah, täitsa uus. Ja noh, võibolla taustainfoks nii palju veel, et ega siis meil oli seal kriisimoment oli väga suur tegelikult teises laagris 19. juulil, noh, 22. juulil me tegime tippu, kus oli tegelikult pool gruppi oli juba kõik täies varustused alla minemas ja siis seal meil üks jaapanlane ja kes oli siis kolmandal katsel ja siis üks iirlane ja mina, siis olime veel, noh, ei olnud nagu nii valmis ja siis see jaapanlase läbirääkimise tulemusena tegelikult hakkas Kärretiga seal nagu dialoog pidama, noh, et üldiselt, noh, tavaliselt seda nagu ei võimaldata, aga Kärret on hästi mõistlik ja selle teema selles, et prognoos oli, ilma prognoos oli selline kogu aeg mõõdukas sadu ja udu, aga sellel, ütleme, et eelmisel ööl oli see sadu seal 50 millimeetrit rohkem, noh, mis on tegelikult mägedes suur number. Ja järgmisel päeval prognoos oli jälle mingisugune kas 100 mm, 10 senti või midagi sellist sadu ja kartsid, et kui tuleb jälle 50 mm rohkem, siis tegelikult ees olevad serpad ja Seven Summits oli mis ühe päeva ees, nemad olid kolmandas laagris ja nende viga oli, nemad kasutasid ju apniku ja nemad tahtsid alla tulla, sest seda, et meie oleks pidanud täitsa baasi minema ja kui see oleks juhtunud, siis tegelikult oleks kogu see ekspeditsioon nagu õhtal olnud, sest ega enam võimalust ei olnud. Ja siis sai niimoodi kokku lepitud, et ja küll, et nemad tarvivad seal apniku, et hommiku kell 5 nagu väike tõuseb, saab kohe teha nagu check out'i ja vaadata, mis on, ja kui on olukord hull, siis ruttu alla ja kõik, aga juhtus niimoodi, et sademeid ei tulnudki. Ja lihtsalt selline otsus, et aga ja ameeriklased olidki, need olid seljakotid seljas ja ütlesid, et ei, et Kärret sõna ikka, et noh, ja ega seda oleks võinud vastupidi olla ja need õnnetused oleks võinud kohe, et seal on nii pisi asjades kinni, et sama oli meil. Kes ees, see on samis või? Jaa, nemad jõudis ka tippu. Ja nende gruppi jõudis enam vähem sama arvuline oli. Jaa. Noh, tähendab, päev varem läksid nemad. Liikusid, nemad olid laagriva rees pool. Ja tegelikult see sama, see rotatsioon ja koostöö, see käis tegelikult gruppide vahel, et telke, ütleme, et noh, näiteks näide, et meie ekspeditsioonil oli 5000 meetrit kõik, noh. 5000, sama palju oli Seven Summitsil. Noh, seda ei lihtsalt kujuta ette, on ju, need numbrid, et sellest tuleb ka see kandjate arv, on ju, ja noh, plus siis need baaslaagri mugavused, näiteks, et noh, vabatahtlikult nad küll ei teanud, mis nendega juhtub, on ju, aga noh, meil oli kaks lihaveist kõndis ka sinna baaslaagrisse, kes siis seal vajadus, noh, lõpuks ära söödi, on ju. Ja baaslaagrisse kõndisid, jah, sinna viia, noh, jah. Pajuusse. Pajuusse, jah. Jah, jah, ei, meile kõndis hea veisid sinna, jah. Aga ütleme esinejale, aitäh siis. Jah, palun.